Sada ljubavna pjesma mom velikom idolu Toniju Cetinskom. O Antonio, o Toni, ti vrhunski cetinski, eno na rasprodaji imaš pištolj plinski. Ako to ne upali, imaš i kamen mlinski. O Antonio, o Toni, ti vrhunski cetinski. Prije upotrebe obavezno dobro protresi i recu neku super grdu, najsmješniju foru, onako napravi grimnasu i obrvu digni i onda se nasmiji sam sebi i reci kako si smiješan i kako voliš AC/DC jer si rocker u duši. O Toni Mišiću, o Toni Mišu, jesi jako sretan kad o tebi mediji pišu, ili te jako živciraju i provociraju i nerviraju. Kako si isisao salo samo iz struka, jer ti se gledat u ogledalo bilo muka. Tvoj senzacionalni život nakon liposukcije darovao nam još predivnih pjesama iz poprodukcije. Već smo poginuli od straha da nam nećeš više cvilit i da nećemo imat čije vudu lutke, bost i ljubavna pjesma Maj šuput. Majo, o Majo, ti predivna šuput, smiluj se please, daj da skupa osnujemo grupu. Da zaradim ja neki dinar, da ne moram brat životinjama ritije bit veterinar. Majo, Majo, ti predivna šuput, mogu li ti biti pas, ili bar vuk, lupus? Bedar Bona, please pomozi da i ja jednom u životu budem vrckav, da me nikad više niko iza leđa ne sprcka. Majo, Majo, ti predivna šuput, kako si neodoljiva i slatka. Reci, jesi li ikad hranila fazane ili bila u lovu na zečeve? Jel postoji bunda od krzna koje nosi patka? Majo, o Majo, ti predivna šuput, daj ispričaj mi neki super vic da skužim više šta to tebe stalno nasmijava, jer ne mogu vjerovat koliko si predivna, da mislim da uopće nisi prava i ne kužim ni di ti je dupe, a di ti je glava. A sada ljubavna poezija najvećoj spisateljici ovih terena, Nives Celzijus. O Celzijus, ona bujala, o plejbojska Nives, ili kako ona biješe tvoje pravo ime, ili se uopće nije važno zamarati time, kad se krava muze, mora imat vime. Javi nam sreću kad ti stigne taj čoravi kiklop i za njegovo jedno oko jesi li se poslužila trikom. Jesi li pisala ti ili ti je duh pomicao rukom, to ne zna niko, ali o jebanju kažu oni koji su te čitali, pišeš jako pitko. Nisu tu bili računi sasvim čisti, za prežvaka takva govna treba imat klistir, ali tebe čitaju svi mesari i ministri, malo od njih znade kako noću vrištiš, a ti prava radonosna snaša udala se za jednog od 11 nogometaša, koji su ti leđa ribali u kadi, a ti njima pokazala kako se to radi. I nije mi jasno što je to njima u tebi vruće, jel to što se kurčiš ili to što prčiš usne, ili to što se frčeš ili stalno prekenjavaš, nemaš pojma ali kokain ili je samo trava, a glavno da si slavna i glavna i da je naslovnica tvoja bit u centru pažnje, a žicat za deku mozga. Sada ljubavna pjesma Igoru Štimcu. Igore Štimče, o Igore Štimče, ti kršni, markantni, moćni Dalmatinče, ti za kojeg na ražnju okreću janjca i svinče, ti koji nogomet imaš u malom prstu i znaš svaku taktiku, opaku i čvrstu. Igore Štimče, o Igore Štimče, ti koji si na terenu bio kao špricer leden, u obrani svakoj pravi pravcati beden, ti koji se nikad nisi na javnom mjestu tukao i nikad nisi vujcu Alku za kosu povukao. Igore Štimče, o Igore Štimče, vjera ovog jadnog naroda svaja uz tebe, odvedi ih do Brazila, jer to je bitnije nego da ih vlada jebe. Spasi naciju na felaciju uz tvoju nogometnu orkestraciju, digni ruke u zrak i kad potpišeš kapitulaciju. Igore Štimče, o Igore Štimče, jel to istina da su nogometaši zapravo curice i klinke? Sada ljubavna poezija Jeleni Veljači. O Jelena divna, o Jelena silna, o Jelena, o Jelena Veljača. Proklet bio onaj tko ikad reče da si ti frustrirana seljača. Tko dovede u pitanje ta dva krasna krupna oka, tko te smije vrijeđat da ne znaš pisat scenarije i da si bezobrazna i da ne poštuješ starije i da si ohola i neurotična, kad ti to sve nisi, samo si darovita i pametna i neobična.
o Jelena, veljača i veljača Jelena. Proklet bio onaj tko te u pjesmi rimuje s prostom riječi jebena. Jel me hoćeš pozvati k sebi doma samo na šalicu čaja, da se pomirimo i živimo sretni u seksu i slogi do kraja i jaja? Jer sam čitao da si rekla žutoj štampi, a takva se izjava zauvijek pamti, da je muškarac svog života duhovit, zgodan i pouzdan i trala la la la. Pa otvori svoje divne oči, ne žmiri više Jelena, jer taj muškarac nije neki novi glumac. Jelena, it is I, it is not Leclerc, to sam ja. Ne pakovati legendama. Evo ljubav na baretu. O bare, o legendo i care, de reci djeci još samo jednom je istina da droge ljude više kvare nego pare. I jel moguće da su majke bend koji se iza tebe tare i jel te još uvijek živcira kad te obožavatelji bare, pa zato ne možeš pogledati u oči svakom i ne voliš putovati vlakom, da te ne zaskoče svi oni koji ti sline de si legendo! De ti njima zaprijeti da će ako nastave tako oboljeti od side ili imati poslije s rakom. I svi ti oni koji ti idu na živce, odavno si skužio sve glavne negativce, samo si fulao zrcalo kad ti je pokazalo tebe, al koga jebe. I svima si rekao što slijedi i da si pravi, autentični patnik i ono sav si for real i sve što misliš to i govoriš, a sve što govoriš to i radiš, samo se ponekad po putem, uglavnom onima koji te ne puše zgadiš, jer je dovoljno klauna na domaćoj estradnoj paradi i neka ti bude do kraja života da si sretan i da nikad više nisi u kurcu i super si ti. O Nadane Vidoševiću, o poduzetniče političaru, ljepotane Osmehiću, koji nisi odan ni drogama, ni lažima, ni muljanju, ni piću, o divotane, o smješko, o šarmeru, o drobiliću. Ti koji šarmiraš kad zineš, kad dobro udigneš, ti koji znaš sve tajne zanata samo ako su iza zatvorenih vrata, ti ljubitelju dobre kapljice i umjetnine, ti koji pometeš pod otirač sve svoje financijske vještine, reci Nadane, odaj mi tajnu koliko puta tjedno počešljaš trajnu, ili za svaki dignuti milion kupiš kolajnu, ili tek staviš karata na račun tu ekonomiku bajnu. Reci Nadane te spike oko Hrvatske gospodarske komore i to kako te se grdo za mito i korupciju blati i gadi. Koji su to idioti i koji ti to poganin radi? Ti si tako staložen i mio i umiljat i divan, pa kako ne bi bio? Sjećam se kad si još onako promuknuto govorio. Meni te već od onda bilo žao što više nisi papira oprao. Znaš da ljudima treba uzora, ti si pošten i uspješan, pa ako ispadne da si varalica, ja ću biti neutješan. Zato eno klečim i već molim dugo da krepaju svi oko tebe koji te napadaju te zločeste amebe. Neka ti nikakva ostavka na pamet nije pala, to nije šala, a Bog me nije ni mala, i zato ostani odlučan, isto kao što si stručan i čuvaj dobro svoj dobar glas. Nije još takvih puno, ali ima Hrvata, ima nas. O Željka, Željkice, ti predivna Markić, znaš li ti ljepotice kako je to kad si Đankoza u prijevodu Narkić? To je ona huda budala koja šmrka ili se u žile bode i ona vidi aviona umjesto ptica i rešetke vidi umjesto slobode. O Željka, Željkice, ti predivna Markić, znaš li ti srce moje da je umanjenica od čvarka zapravo čvarkić, a čvarke rade kad je previše masti i previše sala, kad počne udarat u mozak, to sigurno nisi znala. Ali neka pusti mene, ja sam budala, samo bi ti htio reći da su djeca odvratna i kad su velika i kad su mala i treba ih sve dati u logore kad nemaju mamu i tatu i treba ih oduzeti svakom poštenom Hrvatici i Hrvatu. O Željka, Željkice, ti predivna Markić, ti kad se nasmiješ tako si simpatična i slatkić i kad otvoriš usta svaki put tako guštam, ruku u gaća automatski spuštam, pa brljam tamo po Smokiću, amo tamo, gore dolje i čim te čujem odmah mi bude puno bolje i dobijem volje za životom i da odem na referendum i da glasam za tebe i da zaokružim da nas više nikad ne zajebavaju ovi pederi i lezbe. O Željka, Željkice, ti predivna Markić, slažem se u svemu s tobom, ali ajmo malo u mrak, to jest u Mrakić. Tamo ćemo pojesti još malo gljiva i našmrkat šarenih bombona da nas štite od svih ovih idiota, budala i kolona morona. Ej Joe, ej Ivice, ej Šimuniću, ti povjesničaru, ti domobrane, ti domoljube, ti Limuniću, ti nogoloptašu, ti pravašu, ti udbašu, ti satarašu, pa zamisli ti naciju imbecila, materin živa ne bila. Oni se našli napadat tebe i pozivat na red, što si kliktao i bio sladak kod cukar,
zapravo med. Svi navijači trebaju znati i vikati odakle se roje pravi Hrvati. Iz svih krajeva svijeta i tako je bilo i bit će tisućama ljeta. Hej Joe, hej Ivice Šimuniću, pravda je na tvojoj strani, a svi koji misle suprotno su u kurcu, to jest u banani. Ni Jimi Hendrix više nije Hej Joe, otkad se ti junački bojni poklič u stiklu skiknuo. Za dom spremni, za dom spremni, za dom u kojem ti svaka vlada po glavima sere, u kojem otkazi pljušte i nezaposlenost se diže, u kojem caruju licemjeri i pizde, u kojem su nogometaši poput tebe najveće zvijezde. Za dom, Joe. Tako je. Pa dobro, ljudi, zar vama ništa na svijetu nije sveto na svijetu? Koji vam je vrag, pitam vas, zašto udariste Božidara Kalmetu? Onog časnog čovjeka iz Zadra koji voli pjesmu U razdiljak te ljubim, prije nego načisto ponorim, načisto i razum izgubim. On je na čelu jednog divnog grada i krasti i muljati na pamet mu ne pada, jer u njegovim dvorima samo harmonija vlada i nije lako biti čoban jednog tako krasnog stada. Nije mi jasno kako ljudi mogu biti tako jadni i gadni, smradovi jedni nakaradni. Umjesto da ga puste na miru, da odere sve u svome džiru, zašto ga napadaju, a on samo časno radi svoj posao? Jebo vas blesave, ko da vas je USKOK na krivu adresu poslao. I nikad ne prisvoji ništa sa strane, ne podmiti, ne pogoduje svoje jarane. Ni prošlo, ni ovo, ni iduće ljeto, spokoj mu počiva duši. Long live Božidare, long live Kalmetu. A sada posveta velike domovine sinu Johnnyju. O Branimire, o buntovniče, o Johnny, o prevoditelju, o Štuliću, o ratniče, o kasape, o patniče. Hoćemo li više nas dvoje stić na to davno obećano piće? Pa da vidimo jel opasan svaki lav koji riče, jel zmija stvarno mrtva ako se ne miče. I pustimo sve te priče što se tebe tiče, tamo gdje je Balkan i kad korov klija cvijeta izniče. Nego mene ti zanima samo istina i sva čuda svijeta. Evo na primjer, jel moguće da je na nizozemskim poljima trave zabranjeno pušenje i da se Brega hvalio da je bolji od tebe i da je slušat tebe pravo mučenje i da otkad si promijenio izdavača pa od Croatia Records ošao na YouTube, svako te bolan uzeo na zub i kažu da si lud i ne budi mu drug jer ima čudljivu čud. A rekao si da naš susret jedva čekaš i da mi mašeš iz daleka i da te moja pjesma dira makar ti akustaru staru ne svira. Pa hajde deder skokni do Maksimira da obavimo taj zadnji stadionski koncert koji će bre da zadivi ceo svet i onda posle možeš da mreš, Johnny dragi, ako me razumeš. Ljubavna poezija Vlatki Pokos. O Vlatka, o slatka ti pokos, mogu li s tobom otići na Tahiti pa se popeti na kokos i tamo s grane gađati prolaznike kokosovim orahom i onda otići na pješčanu plažu i gledati mjesec i zvijezde i piti koktele i uzdisati. A poslije ti još jednu ljubavnu odu od srca napisati, jer kad se već ne želiš sa mnom pred kamerama snimati, možda tvoje ledeno srce otopi topla riječ koja će i usnama štimati i onda te mogu u javnosti pokazati i pod ruku te na primanjima primati, a u intimnom trenutku svake noći te pod poplunom imati. Tako plahu, nježnu, daleku, neodsanjenu, kao tipke klavira kojeg ne treba uštimati. I ljubiti te po grlu, vratu, šiji i mjestima bez bora na obali mora gdje je sve puno cvrčaka, zvrčaka i metafora. A sve je kao u snu bez noćnih mora i sve je smiješno i super je fora. I napustimo Hrvatsku, idemo tamo iza 7 mora, makar se država zvala Crna Gora i bit ćemo bogati i bosi i stavit ću ti cvijetak u kosi pa ga nosi i porosi. O Vlatka, o slatka ti pokos, vidi me kako sam lijep i mišićav i prekrasan i mlad. O Vlatka, o divna ti pokos, znaš, tak imam te rad. Sada ljubavna poezija najseksipilnijoj na svijetu u Hrvatskoj, balkanskoj Beyoncé, Nini Badrić. Evo Ninice, moja draga, najslađa. O Nina, o divna, o predivna Badrić, hoćeš mi se smilovat, please, da ti jedanput zakopčam Badić. Ono ko fol, srešćemo se slučajno na plaži, ja ću ti pridržati ručnik, a ti ćeš vidjet koliko sam dragi, najdraži. O Nina, o divna, o duhovita imitatorice Badrić,
Hoćeš li, molim te, pročitati e-mailove koje ti šaljem i poruke koje ostavljam u Nacht Kaslić? Daj se, molim te, zvijezdo, spusti s neba malo na zemlju, dozvoli da ti se obratim. Ja nisam neki poduzetnik i onaj koji te okoristi i obrlati. Potpisat ćemo ugovore što god treba za ljubav da nam cvjeta. Pisat ću ti pjesme i ljubiti stope i masirat ramena i leđa do kraja svijeta. O Nina, o predivna, o maestralna Badrić, ako poželiš čak ću ti strbušine ili pupka licnuti od čokolade i pistače sladić. I dobro večer, dragi gledatelji, u častak religijske poezije. Ovo je ljubavna poema posvećena Gospi. O Gospo, o Gospo, o Gospo s Međugorja, ti koja blještiš jače od Severine, neka bude volja tvoja. Je li moguće da si pod svoje halje sve tajne skrila i drage male rvate stoljetnim zelenim bljeskom obdarila? O Gospo blješteća, o Gospo svjetleča, sačuvaj nas zla, molim te, i pogleda teleča. Ovih jadnih ljudi koji u tebe pile, da im kažeš da hodaju bosi po staklu, rekli bi da hodaju po putu od svile. Ah, žališ li i ti debile? O Gospo nevina, o Gospo jedina, ti koju je još Delbo iz mučki jednom tako lijepo pofarbao, ti koju te nije za novu crvu Hrvoje Šalković odabrao, ti koja si spas svim znanima i neznanima, reci mi samo koje te čudo tebe zanima. Da li ono da Hrvati jednom za promjenu ne posisaju svaku pizdariju, ili imaš neku želju od koje za svako sranje dobiju malariju, ili bi im svaku želju jednostavno minirala i za svaki objet nova sranja de gustibus servirala. O Gospo moja, o Gospo tiha, reci mi. A sada ponoćna ljubavna tragedija. Ljubavna pjesma Tatjane Jurić. O Tatjana, Tatjana, Tatjana Jurić, kud do vraga žuriš, Jurca si juriš? Zar si opet pri visokoj temperaturi buncala i krivom rekla da ga voliš, a meni se duriš? O Tatjana, o Tatjana, o Tatjana Jurić, a ne Jurkas. Pa dobro, kog vraga nije u redu s tobom i kakva je to neshvatljiva furka? Za Boga miloga opet si izabrala krivoga. O Tatjana, vidi kako sam jadan od tuge neispavan, a katolik Hrvat čisti pravi, nisam pravoslavan. Zar je moguće da te smeta to što nisam dosta slavan, a ja sam živ, nisam mrtav ko Vlatko Marković i Darko Glavan. I još uvijek nemam jahtu, samo svoju biblioteku, ali nije to najgore na svijetu. Ne brini, družit ćemo se s mamićima, pa ćemo s njima na ljetovanje, onda će nam na moru biti pravo stanje i blagostanje. Sjećaš se kako si se onda od srca smijala i kako te moja usna po bedrima grijala. Pusti silne udvarače i spika prodavače, dođi jamo slatkice, nek domovina proplače. A ja ću ti složiti najfinije kolače, pa makar okretali najtvrđe kotače, od kojih magare čak nježnije njače. Nitko nije kao Tatjana i njena divna stopala, kako vas je ljudi bolest popala. Ona će me opet voditi u kino, makar morala našu fotku u Photoshopu kropala. Ti preljepa djevo odabira krivih i krivljih iskustva, ti pustinjo pusta, zašto si krivom opet podarila svoja medena usta? I zašto si rekla da ti nema razlika između mene i Brad Pitta, a na kraju mi ne ostade ni cvijeća, ni tvojeg tijela gola, ni kita? Sljedeći puta kad dođeš k svijesti, ne ostani stajati na kišnoj cesti i ne časi časta, nego me pođi zavesti. Tri plus 10 lud je broj. Ljubavna tragedija Tatjane Jurić. O Tatjana, o Tatjana, o Tatjana Jurić, a ne Jurkas, pa dobro, koji vrag nije u redu s tobom i kako je to neshvatljiva furka, za Boga miloga opet si izabrala krivoga. O Tatjana, vidi kako sam jadan od tuge neispavan, a katolik Hrvat, čisti pravi, nisam pravoslavan. Zar je moguće da te smeta to što nisam dosta slavan i na TV-u i u džepu nemam jahtu, samo svoju biblioteku? O juriš li ti Tatjana Jurić, a ne Jurkas, ti preljepa djevo odabira krivih i krivljih iskustva. Ti pustinjo pusta, zašto si krivom podarila svoja medena usta i zašto si rekla da ti nema razlika između mene i Brad Pitta, a na kraju mi ni ostade ni cvijeća ni kita. Tatjana vam juri, Tatjana žuri, to je danak visokoj temperaturi, pa tako mu smjena oblaka i sunca, Tatjana svako malo nekom krivom podari srce pa bunca.
Sljedeći puta kad dođe k svijesti, mene će pozvati i ponovo zavesti, a ne ostati sama na kiši i cesti. O Tatjana Jurića, ne Jurka, sad me prijatelji opet zezaju i kažu da sam glup, ko onaj organ koji se rimuje sturac. Niko nije kao Tatjana i njena divna stopala, kakva vas je ljudi bolest popala, ja im odgovaram. Ona će me opet voditi u kino, makar nam fotku u Photoshopu kropala. O Tatjana Jurić i buduća Jurka, kad pukne da pukne, vjeruju ljubav. Sjećaš se kako si se onda od srca smijala i kako te moja usna po bedrima grijala. Pusti silne udvarače i spika prodavače. Dođi amo slatkice, nek domovina proplače, a ja ću ti složiti najfinije kolače, od kojih se ne debljaš, ni pedlja, i tvoj pas Jack ih voli. I stavit ću ti na rep mrvu soli, i rogove ću nam potkresti, i sve. I šta još treba da zavoliš me? Kme? Ništa. Dođi do ovog pristaništa i ostani tu do kraja života, pa kud puklo da puklo. A sada ponoćna poezija Nikolini Pišek ljubavne. O Nikolinice, o mišice, o micice, o Pišek, daj popusti malo više. Ja kad sam u tvojoj blizini zaboravim kako se piše i diše. Ti si tako frapantno, senzacionalno, genijalno frapantna, da je svaka riječ kontra tebe i koja ti ne ide u korist grozno šokantna. Da mi je čak i Glumičić priznao da te nikad nije taknuo, sva si tak prirodna da prirodnija ne mreš bit. Veliš jebe se tebi sad kad si se nekom susjedu srpskom ko Severina uspjela uvalit. I kad ste se oženili i volite se i možda ćete imat bebe, a ako opet budeš majka, ko će onda paziti na tebe? O Nikolinice, o Minice, o neobjašnjivo genijalna Pišek. Se sjećaš kad si ti naletila s kolicima na mene, onda u shopping mallu kad si visila s nekom frendicom na mobu? Ja sam s tadašnjom curom kupovao neki sladoled, a ona je bila ljubomorna jer si vidla kako si mi se nasmijela i kak si rekla, o boj, kak si ti meni lijep. I kad si flertala sa mnom i treptala okicama i frčkala nosićem, ti si bila sva tak prirodna i seksi bi bila da ne nosiš tikle nego da furaš smrdljive kroksice. Sad kad si se preudala i postala Mrs. Vidoje Ristović, mogu ti samo poželjeti sreću i poručiti da te kao Tita zauvijek nosimo u srcima i da tebe i na sjećanje na tebe našu plastičnu mis. Evo, teško je to bez tebe. Tužna oda preljepoj voditeljici Miji Kovačić. Drama, ah kakva drama, Mija Kovačić je opet sama. Pod prozorom joj paga lama, ah kakva drama. Nakon par krivih odabira vraga joj opet ne da mira, ni Hrvoje Šalković joj više ne imponira. Iz bistra potoka bistra voda izvira, tako i njena dva oka lirska kao ljerica i lira od starih i lira. Ne, to nisu čista posla, netko mora reći dosta. Netko je novi i dobri mora privući pažnju, ponuditi joj oblizeke uz ćevape na ražnju. Netko mora spasiti tu lijepu i visoku mršavicu, netko je mora početi naručivati kvesto stagioni picu i netko je mora poljubiti suze dok cure po licu, netko je mora dokinuti tu tužnu ljubavnu besmislicu. Tako divna i kvalitetna i pametna cura, a ispada da sama fura. U čemu je problem, u čemu je tajna, zašto nijedna celebrity veza nije trajna? Je li situacija u krevetima daleko od toga da ispadne bajna? Ili za strpljenje s muškarcima treba fiksi kolajna? Ne, tu nema odgovora, ali Bog me Bog i Bog me nije fora, kad jedna tavaka krasotica samovati mora. Možda da odbaci dosadašnje gledanje bogataša i košarkaša i dođe da odemo u kino bez njenih pajdašica i pajdaša. O, tugo, pređi na drugu i pređi na drugog. Biće bolje kad poljubi mene, emotivno korijaša. Sada športska poezija u sumrak, ljubavna svjetskoj prvakinji Branki Vlašić. O Branka, ti predivna i dugonoga Vlašić. Kad te gledam tako visoko, osjećam se ko fucking prvašić. I vidim da si zadnjih dana tjemenom i glavicom svojom sve bliže Bogu. I kad skočiš 2 metra u zrak, vidi se samo odbljesak tvojih zlatnih nogu. I šta ja sad tu mogu, kad sam samo jedan mali na zemljici vrapčić, koji gleda u visine i svojim krilcima ne može doseći oblačić. O, Branka, ti predivna najviše na svijetu Vlašić. Jel bi grickala malo muškatni oraščić? I je li istina da ti je dečko bio onaj srpski Francuz, rukometaš Karabatić?
Dobro, nije ni on tako loš, ali glavno samo da nije onaj ratni zločinac Ratko Mladić. O Branka, ti predivna najviše na svijetu Vlašić, hoćeš li ikad opet onako graciozno i seksi plesati kao kad na terenu tražiš da ti publika plješće i hoćeš li ikad opet srušiti svjetski rekord ili je s tim periodom svršeno i gotovo i sad ćeš samo govoriti i pjevati Oh Lord, oh my sweet. Ljubavna pjesma tajanstvenoj djevi s interneta. O djevojko bez imena i prezimena, o djevojko pogleda skrivena al medena, o djevojko s velikim sunčanim naočalama, ti koja plešeš pod palbama i uživaš s impalama, ti koja si se ukazala odjednom i ni od kuda svima dan obasjala, tvoja je aura najvećim svetlom zasjala. Zar zaista vjeruješ TV ekranu, zar nasjedaš svoju nježnu guzu tim budalama s lošim šalama, ti koja misliš da su žene promatrane kao flaše iz ovih zjenica, o djevojko djevojčice, ima li koja pogodnija umanjenica? O djevojko ti iz Šibenika, Splita, Rijeke ili Zadra, pa je li moguće da si to bila učiniti kadra, obrijati svoje lijepo lice, a ne dirnuti bradavice? Potezati žiletom i po tim nježnim brdaščicima, valjati se po sjenu s krivim dječacima i bosti si lice, pirsati ga da te boli pa da ideš au, a bolje da se nisi izbušila jer kad skočiš sad u more voda ti curi i kroz bradu. Ali nije to ništa problem, ni smežurane grudi, ni osušene guze, problem je veći jer te sotona pod ruku uze i jezik ti prisvoji, a oči oduze. A Gospa ti Međugorska odbija put obasjati jer baterije s eBaya traju samo dok se gazda ne vrati. Al ne daj se maco, bori se, o bori se, pomoli se. A onda klekni još jednom i za ljubav pomoli se. I obećajem da ću ti svaki komadić sebe nareckanog dati kad se vratim, pa možeš guštati u Francuskoj ili grah salati. Sada ljubavna pjesma menadžerska. Ideš na sve dane i noći crazy ludog Weekend Media festivala. Nisi luda, ne ideš, tamo se povijest stvara. Tamo se samo kroz perspektive novčanika razgovara. Tamo se posao dogovara, nikog se ne trača i sa strane se ne kara. Tamo se svi smiju i nije bitno koliko si težak para. Uglavnom tamo si samo ako imaš dara. Ideš na sve dane i noći crazy ludog Weekend Media festivala. Jer ako ne ideš ti si jednostavno simpli red budala. Tamo ćeš saznati sve o svemu i mudro zboriti ispod naočala. Ideš na sve dane i noći crazy ludog Weekend Media festivala. Tamo se najbolje bira, tamo se s iskrenim osmijehom moderira. Tamo nemaš mira, samo profitiraš kad skužiš kako se slika medija polira. Tamo su radionice, druženja, razni paneli. Tamo je sve što ti duša poželi kad hoće sve što bi drugi htjeli. Tamo se skupljaju samo znalci, hipsteri, kuleri, individualci. Tamo će biti surđuka, buke i galame i saznaće kako se kuhaju na lešo najbolje reklame. Biće cuge, biće pljuge, moraš tamo. Ljubavna oda Weekend Media festivalu, drugi dio. Ideš na sve dane i noći crazy ludog Weekend Media festivala. Tamo je sve powered by do kraja programa čarobnim štapićem svi će postati učene sove. Naučit ćeš sve marketinške finte, pametne i nove. A ako bude prevelike gnjavaže, možda se i gazda Toni Cetinski ukaže. Uglavnom tamo su svi koji se traže i tamo drugu od srca pomaže. Nema kurčenja, jok, nema naslikavanja, niti urbane prekenjaže. Pa kad zagusti u centru, još stignemo skoknut do plaže. Tamo su i svi Budrinić, Biondić, Kuntirić, Josipović, Pontić i svi još neki manji na ić, a na afterima sigurno će biti Milanović. Biće koke, biće džoke, ne čas i časa nego pokret. Sad je opet kroki kok roket. Na Weekend Media festival tamo je sve flamboyan, PR i sve je nova vijest. Tamo je sav fancy, trency, oh fuck yeah, my oh my, taj medijski svijet. Oh won't you please index me there, jer život je divan i život je lijep. Media, Weekend.